Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini kita datang ke kampung namanya RT Basirih Dalam, RT 25. Adapun maksud dan tujuan kita adalah datang ke sini, basurung pandir bahasanya itu nah, untuk melihat pembangunan-pembangunan, melihat infrastruktur yang sudah dibangun bagaimana, dan melihat perkembangan daripada perkampungan di sini bagaimana. Jadi itulah kita sebagai, artinya, sebagai anggota dewan dalam rangka ingin menyamakan seberataan, jangan hanya sebagian aja pembangunannya. Nah, jadi kita datang ke pelosok-pelosok nih. Alhamdulillah kita melihat sekali jalan di sini kurang lebih berapa meter nih? Kurang lebih 400, ya anggaplah 500 meter. Masyarakat kasihan datang di sini nah. Kondisi jalannya sudah nang kaya ini. Yang kedua, bila banyu pasang banjir. Yang ketiga, masyarakat kada kawa bergerak karena perkembangan jalan gini. Mudah-mudahan basurung pandir ini bermanfaat bagi kita seberataan, baik kotamadya dan sebagainya, baik masyarakat ada seputaran di Basirih Dalam ini. Jangan jalan situ. Kabupaten. Nyaman, kada calap lagi. Tambus kalau lah. Tambus. Mana mundur nih lah. Kaina. Jalan nyaman. Nah, itu mana? Batas kota ini, batas kota ya. Kotamadya lawan Kabupaten Banjar. Nyaman, ini. Mudah-mudahan lah. Kondisi nang kaya ini di jalan nah. Iya. Pian sebagai warga Basirih Dalam, ya, handak pian kaya apa? Ya, karena kan sudah kondisi jalannya kaya apa gitu nah. Nah, supaya kita nih, kan, mudah-mudahan pemerintah ini mendengar jua, ya, kondisi nang di ujung dunia ini lagi nah. Nah, ini kan kotamadya, perbatasan kabupaten. Nah, cuman tabagus kabupaten, nah, daripada kotamadya. Nah, jadi diharapkan, maksud pian tuh apa? Diharapkan kepada pihak nang terkait. Nah, kan nang menangani nang kaya ini nih. Nah, jadi istilahnya anu kada apa ditangani, ditangani dulu kan. Kaya apa ini nah? Direspon lah hitungannya, nang bahasa nang kerennya, jakai bahasa Banjar itu ditanggapi. Nah, kaya ini nah jalanan. Ini berapa meter sekarang lagi jalannya? Ini dari situ tadi 400 meter, di sana pulang ada pulang jalannya. Jadi sekitar sekilo lah nang kada tajamah lagi nih. Terus jembatannya berapa buah? Jembatannya tuh banyak. Banyak. Panjang tuh. Terus? Nah, jadi diharapakan aja istilahnya. Jadi di Jakai Baru diharapakan aja istilahnya. Pamarintah nang terkait tuh kan, tapi paham jua kami ini di desa nih nang mana-mana urangnya nang manangani masalah jalan ini nah. Dibaikiakan. Pertama jalan. Kedua. Nang kedua jembatan. Terus. Nah, kami ini daerah sini dulu di daerah pertanian pulang. Terus. Tahun ini kada dapat. Nah, terus bagi benih itu kaya apa ya? Nah. Maka nang diharapkan pertanian. Sedangkan pupuknya kada didapat. Nah, kaya jadi apa ini? Kami ini nang kada baik tuh nah. Iya, iya, iya. Nang kada didapat subsidi. Jadi maksud pian nih tolong diperhatikan lah. Tolong diperhatikan. Nang nikmatnya di muka tuh. Yang nikmat nang Oh, nang nikmat kita. Dari nang kakanakan SD nang anak buah tuh masih kelas 1 sampai sudah lulus sampai sekolah sanawiyah. Amun ulun ini sudah tamaha tahun 85 sudah bakatimbung gotong royong jalan kaytu nah. Ini kalau nyung pasang banjir lah. Kada banjir lagi, tinggalam. Oh, tinggalam. Ke sini nah, nah, contohnya nah, nah. Oh, iya. Nah, ke sini. Besingsing bejalan. Kendaraan tuh sudah tamaha kada kawa lalu. Oh, iya lah. Nah, terus maksud kita nih kaya apa pulang nih? Minta baikiakan lah. Baikiakan lah. Kita bilang baikiakan nih. Jakanya kawa sih secepatnya pang, kasihan pemerintahan nih, masyarakat nih. Amun nang kaya istilahnya bubuhan nang kaya pian, maaf pang Pak Haji lah. Hanyar sekali ini amun kami hari-hari. Nah. Nah, menjalani nang kaya ini. Iya. Maka inilah urang tulak begawi sini, kakanakan sekolah di sini lalunya. Nang beranak pang? Nang beranak sudahnya tamaha kada, tapi kawa di jalan sini taberanak. Urang garing pang jua. Urang garing sudah tamaha. Jadi paksa bakalutuk. Oh, kalutuk lah. Waktu pulang lah. Nah, waktu. Nah, itu. Jadi istilahnya diharapakan ai bubuhan pihak nang terkait nang manangani masalah jalan kan. Istilahnya dipikirakan gitu nah. Ini kota madya. Supan lawan kabupaten. Nah. Kabupaten mulus jalan. Kota madya sambatannya aja kota, tapi di hujung. Jaka ibaratnya tuh di perbatasan, tapi kada terjamah. Iya, iya. Ya, mudah-mudahan lah apa keluhan pian ini nah. Bubuhannya mendangar. Ya. Nah, nah, ya lo. Dengan mendangar ini jua memikirakan sidin. Memikirakan. Nah, nang kayapa sini nah. Utamakan jalan lah. Kaya Pak Wali jua di Gegenang kan. Ke sini jua. Ya, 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 ya. Ya udah kalau gitu. Kita ini mudah-mudahan si bubuhan sini mendangar jua nah. Nah, ya, amin. Nanti kita sampaikan langsung jua ya nah. Ya, ya. Nah, itu. Bila kita ketemu kita sampaikan jua. Nah, ini jangan ketinggalan, jangan hanya di apa jurang. Nang di Banjar aja kan lebih baik. Nah, nang sudah baik jangan terlalu dibaiki. Nang rusak nang dibaiki. Nah, nang kada ada jalan. Nah, ini kalau rusak nih kada ada jalan baik katakan. Ini sahabat nah kaya apa? Banyu dalam bah. Berapa pian handak berapa meter handak taulahkan? Sekitar sakiloan aja. Ada lagi. Kedua libarnya pang handak berapa pian? Libarnya tuh istilahnya di 2 meter kah. Nah, jadi nyaman mun kaganalan marina kada ada jua. Nah, kadang kan di 2 meter tuh kawa kendaraan beselisihan. Nah, ya, ya. Nah, jadi terus kesehatan pang kaya apa di sini nih? Kaina aja di sana bapander pulang masalah kesehatan. Masalah kesehatan, pendidikan dan sebagainya itu pander di sana pulang. Jadi kita nih lah di Basirih Dalam RT 25 menyambung yang tadi. Nah, di sini kita kan handak, nah, jadi kita basurung pander dalam rangka kita ya sebagai wakil bubuhan pian lah. Kada usah dipadahkan anunya, wakil bubuhan pian aja. Nah, di sini pian adakah keluhan macam-macam itu nah? Pendidikannya, jalan, kesehatan, dan yang lain-lainnya tuh dah. Apa aja nang pian merasa nang sini? Pertanian, apa nang merasa pian nang kurang di sini? Tolong pang kisahkan nang bubuhan kami nih nah, lawan berdua nih. Nah, lawan Pak Faisal ini, kisahkan kami berdua. Mudah-mudahan kami apa artinya bisa jua membantu untuk menyampaikan kepada yang pemerintah lah. Karena kami ini wakil bubuhan pian. Nah, tolong pian bekisah-kisah lah kena lah. Nah, nang pendidikan siapa, nang sosialnya siapa, pertanian siapa. Nah, untuk ini pertama ulun julung kawan ulun lah umpat jua pander. Jangan ulun aja surang bapanderan nah. Bekisahan aja kita nih. Kada nah, anu lah. Ambilnya lucu tatawaan gitu ya. Nah, ini utuh ain ini harat sini. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan lah. Ya, salah, salah. Lanjut, Sal. Bener, Sal. Kita ba anu aja, Sal. Santai aja, Sal. Nih, ulun lagi bahigaan lawan ketua RT 24 lah, lah. 25. Eh, 25, 25 Kelurahan Basirih Dalam, Basirih Selatan. Basirih Selatan. Nah, ini paujungan Banjar nih. Iya, jadi lah batas kabupaten karena bersebelahan lawan Aluh-Aluh lah, langsung lawan Aluh-Aluh. Kecamatan Aluh-Aluh. Kecamatan Aluh-Aluh. Jadi alhamdulillah panjang umur kami kawa tajak di sini. Jadi ulun kira selawas ini Banjar ini sudah bagus. Ternyata banyak lagi yang kada baik, termasuk yang di jalan-jalan sini. Jadi anu terkait infrastruktur mungkin Pak RT, kemudian fasilitas umum nang kira-kira harus ditangani pemerintah, kira-kira napa Pak RT? Mohon anu pian Pak RT. Terima kasih sebelumnya, ulun atas nama warga masyarakat Basirih Dalam ini menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya dulu ya atas kunjungan atau peninjauan langsung dari bapak-bapak anggota dewan, Pak Haji Muiz, Pak Faisal. Dan ini merupakan suatu kebanggaan bagi kami, kami memberikan apresiasi yang luar biasa gitu. Nah, jadi saya ingin jelaskan bahwa di tempat kami ini memang masih masuk Kotamadya Banjarmasin, berbatasan dengan Kelurahan Handil Bujur, Kecamatan Aluh-Aluh, Kabupaten Banjar, Pak. Nah, jadi di sini yang Bapak sebutkan, ya, yang disebutkan tadi infrastruktur jalan gitu nah. Jalan jembatan tuh kalau dibilang, Pak, ya, lah hampir atau lebih dari 50% masih belum layak gitu nah. Iya. Artinya masih rusak. Yang di ujung itu, Pak, itu kira-kira 300 atau 350 meteran. Kira-kira. Itu kalaunya banyu dalam atau banyu pasang itu tenggelam. Talak, iya. Nah, jadi kalau berjalan itu paksa diangkat celana itu, Pak. Iya. Nah, yang satu lagi di seberang itu tadi sudah ditinjaukan Bapak, itu kurang lebih 400 meter. Udah lawas kan gitu lah. Itu sudah kada kawa dikisahkan lawasnya lagi, Pak. Matan tahun wau sudah kayak gitu. Nah, dan itu pun terus terang, Pak lah, kita nih mohon maaf pang, Pak lah, Kotamadya ini sebenarnya ada malu pang, Pak. Ya. Itu jalan itu dihemek itu oleh kota, pihak kabupaten waktu itu. Alasannya pihak kabupaten perlu ke Kotamadya. Nah, jadi setelah dihemek ya begitu aja, Pak, kada diapa-apai lagi. Asa kawa jalan nyebelah aja begitu nah. Iya, iya, iya. Nah, jadi untuk ini mudah-mudahan instansi terkait, kami mohon ya, Pak lah, dari pian ini menyampaikan, coba pang lihat, coba pang tinjau gitu nah. Kalau melihat langsung tahu kayak itu nah. Nah, jadi bisa ke depannya kayak apa begitu nah. Jadi masyarakat kami ini kalau dibilang, Pak, rasa dianaktirikan. Iya. Karena kami kan di apa, di batas kabupaten itu di ujung. Nah, jadi kami ya masih bisa maklum kalau tertinggal gitu nah. Cuma jangan sampai ditinggal selawasan gitu. Ya lah. Nah, ditinggal seberataan. Nah. Nah, jembatan, Bang, jembatan nih. Jembatan. Itu berapa buah? Jembatan ini yang belum, Pak, 12 buah kalau saya hitung. 12 buah yang masih ada tiang galamnya. Jadi masih ada risiko kalau nya patah apa gitu nah. Anu, tacabur. Tacabur gitu nah. Nah, yang ganal itu ada sampai 50 meteran. Iya. Yang selebihnya itu 4 meter, 5 meter, kecil aja pang jalannya, jembatannya, Pak. Jadi kalau bisa jembatan tolong dibenahi juga, mungkin dari Dinas Bina Marga mungkin, Pak lah, atau PO gitu nah. Nah, dari bapak-bapak ini yang bisa menyampaikan itu kami minta tolong gitu, Pak. Handak pian kayak barang kan nih, handak lakas kan handak lambat. Kalau bisa tuh, Pak, kita handak cepat pang. Nah, handak lakas. Nah. Pertama, Pak lah, kakanakan kami ini sekolahnya di sini hanya ada SD, Pak. Nah, jadi otomatis kalau menyambung atau melanjutkan itu kan keluar. Nah, jadi kalau jalannya rusak kan kasihan kakanakan kami. Pian sekolah di sini jua. Dulu sekolah sini, Pak. Nah, sekolah apa handak bubuhan pian nih? Ya, SMP ya kayak itu nah. Sementara ini apa? SD apa? SD Basirih 4. Basirih 4 lah. Ya, SDN Basirih 4. Satu-satunya SD. Satu-satunya aja di SD. Dan madrasah ada satu untuk swasta. Jadi SMP, kakanakan sini SMP ke mana? Harus ke Mantuil itu ada SMP 20. SMP 20 Mantuil. Kalau yang ke kabupaten itu Darul Imad, Sanawiyah ada. Jadi harus keluar kami, kakanakan kami. Nah, jadi untuk jalannya itu kami minta tolong dulu, Pak, supaya kakanakan kami ini selain yang sekolah, begawi atau yang lainnya tuh mudah gitu nah. Berapa ratus, Pak RT, kira-kira anu kepala keluarganya nang masih terisolasi nih, Pak RT, karena jalanan rusak nih, Pak RT? Yang terisolasi ini mungkin 30% atau seratusan lagi lah. Yang kami kan kalau di sini sudah 250 sampai 300 KK. Iya. Separuhan lah. Ya, separuhan. Jadi yang di ujung tuh kasihan paling ngeluh sama kita gitu nah. Iya, iya. Cuma kan kita bilang ya kayak apa lah kayak itu nah. Kita kan orang jua yang di Karena pejabat yang rancak ditamui warga, pian lah pejabat, iya, pejabat RT kan. Iya. Pasti RT, Pak, yang didatangi gitu. Kenapa kami ini belum? Pak RT lah. Nah, jadi kita jawab apa adanya aja dulu kan. Bujur, bujur, bujur. Nah, itu aja mungkin, Pak, untuk lah, yang parlu lah, iya, perjalanan, jembatan. Iya, jembatan yang kalau bisa itu di apa, prioritas lah. Iya, iya. Utamakan masalahnya tuh. Pak RT, ini nang siang aja sunyi kan ini lah. Iya. Imbah itu mun malam kadap pasti ya kalau. Oh, malam kadap kan, lampu jalanan ini swadaya aja. Swadaya masyarakat aja, Pak. Ya, tunggunya kan bisa dilihat sendiri, Pak, swadaya. Tunggunya besi itu lah. Besi lah. Besi nang kayak potongan kayu. Besi model kayu. Iya, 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 iya. Nah, jadi untuk pertanian ini pang pulang, Pak lah. Tahun ini kami, Pak ai, pupuk kadada. Nah, kada, artinya kalau dulu ada subsidi, ini kadada. Tahun tadi ada. Sudah anu lah, Pak RT, sudah dibentuk lah anu apa? Sudah ada kami punya kelompok tani Gapoktan Basirih. Basirih di Muara itu Pak Jenal ketuanya. Di sini kami apa cabangnya gitu nah. Iya. Basirih Dalam. Kami ada Gapoktan. Gapoktan. Iya. Nah, itu kan kita coba kan apa juga saya, karena di Gapoktan itu anu wadahnya menyalurkan. Wadahnya gitu nah. Kenapa tahun ini sandat? Biasanya ada aja. Biasanya tahun dulu ada, Pak. Ada aja lah. Ada yang bersubsidi, ada yang dijual, ada gitu nah. Jadi tahun ini kadada sama sekali. Kadada sama sekali. Jadi warga kami ini, Pak, mungkin banyak nang kada memakai pupuk. Giliran nang baju hirang pang nah. Ini termasuk tatuha kampung nah. Iya, iya. Nah, apakah handak pian di bidang kesehatannya apa gitu nah? Apa aja lagi nang merasa nang belum anu, jangan sama lawan sidin. Nah, jadi nah ini apa penelitian lah, tapi singkat dan ringkas dan jelas karena waktunya kita hanya 20 menit. Nah, jadi kada apa-apa, nang kami harapakan ya alhamdulillah banyu tuh sudah masuk, cuma jaka ibarat tuh masih memakai apa jamban nang helikopter. Nah, jaka aja kawa tuh WC pang. Kasihan. WC nang umum atau WC perumahan kah? Atau rumah ke rumah kah pakaiannya? Di sungai. Tapi kasihan nang banyu di sungai. Jadi itu aja nang diharapakan. Bah, handak ai jua, jangan nang pina nang helikopter, brak gugur. Kasihan nang lamah jantung. Kalau pina lamah jantung, blak gugur mati langsung. Nah, jadi diharapakan WC kaytu nah. Kasihan nang mandi di sungai, nang kabupaten pang Kota Madya ini kan babanyu anu. Ledeng. Nah, badah rumah jakanya kawa tuh ditambahi pang ada. Banyak ai ada. Nang tarutama nang babaju hirang ni kan rumah pina berubusan jua. Nah, jadi diharapakan kaya itu aja nah. Mudah-mudahan dikabulakan oleh pihak yang terkait. Nah, terutama kan melalui wakil rakyat kami. Kesehatan alhamdulillah kaya itu nah. Ada aja puskesmas ada. Ada. Di Muara tadi. Kalau masalah baras raskin mana, Pak? Baras raskin alhamdulillah normal aja, lancar aja. Cuman itu tadi pang, nang helikopter tadi digenang lawan nang jalan. Nah, jembatan, jembatan kami swadaya masyarakat. Beranak lah. Nah, jembatannya. Ya, nah, pas beranak dalam banyu. Nah, itu beranak dalam banyu, kada beranak dalam kuburan. Nah, itu aja kami sampaikan. Ya, terima kasih. Terima kasih adalah informasi kakawanan di sini nah. Ya, jadi mudah-mudahan apa yang pian sampaikan ini seperti pertanian, jalan, jembatan, kesehatan dan sebagainya, sekolahan, mudah-mudahan dari pihak pemerintah memperhatikan lah. Karena ini Basirih Dalam ini boleh katakan ujung. Mungkin wali kota pun belum pernah ke sini lagi. Nah, kalau bisa wali kota juga datang ke sini nah, melihati kondisi orang di sini nah. Nah, jadi melihat kondisi di sini dilihati, kondisi di Kabupaten Banjar dilihati. Nah, jadi nah, jadi nyaman. Nah, jadi kira-kira pemandiran kita hari ini basurung pandir tadi sudah sampai di sini. Mudah-mudahan kita berlanjut untuk yang selanjutnya. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.